Horas marihita saluhutna, taparade maruhat talo tumangion hatane dipata, martangi yang mahita. Asin ruhan itu hatta Yesus Kristus mah, natoto madongani hamuna, lahu tumangihon hatana di bagasat tikion. Amin. Hurian itu hatta tatangihon mah hatane dipata, nagabi turpu jamita di pertangyangan, ima epistel minggu, tanggal 10 Maret tahun 2022, Yenit sian Filipi bidudolu, ayat 10 itu rodi ayat 20 sada. Songonom ma diruk disi. Rap siti ruau mahamu alia kadungan, jala pamanat tabuma akan namar parangi songo kami siti ruau muna. Ayah songon nang jut hudok tuhamu, jala angkun waing mardungan idu do hudok, torok do mar pangalahu, gabi musuh ni silang ni Kristus. Hama gua do ujung nasida, butuhan nasida do di pardepata. Si hailahonun na dihasangapon, aka na detanon di parwahahon. Ay di benua gijang do sa bulutta, sianido tapai maima si Pangulo hita, Tuhan Yesus Kristus. Bau-baun na do dagi kita naleaon, gabi doson daging na nasangapi. Hobar tu hagugoon nay, ay terpatut duksa do saluhut na tuibana. Ido sahat na. Nagabi topik ni jamita di tikyaw ni ma marguru tulomo ni ruhani di pata. Hamu karukan sa porsyaon, ia huria Filipi ima sada huria na pinajoncong ni Apostol Paulus di tahun 40 sia rodi 50 Masihi. Meragam do nagabi ruas ni huriay. Arong doi sian horong ni halak Yahudi nang sian halak Yunani. Di bulan ay, tarbarita do song dia haburjo ni nasida na burju mangurupi Apostol Paulus. Uju di hurungan ibana, suang songoni mangurupi huria narong di Jerusalem. Alay di laon niari, sahat mabarita tu Apostol Paulus, taringo tu akaragam niya kapar sedesian na masa di huriay. Suang songoni di haroro niya kapar poda haliluon na mamudahon pangajarion naso dingkan. Di bahini, ditongos Apostol Paulus masuratna sian hurungan di hutarum, lahu mamudai huriay asa totong tugu haporsen nasida, jala diiyahi nasida ma hasadaw niruha di huriay. Damang day nang dongan sapor siyaon, uju di ida Apostol Paulus, dinang torop halak Kristeni gabililu, jala marparangin na dulmarasing sian hasitongan di depata, hinarhon ni parpoda haliluoni, narong ditikii. Ida mangoncar ruhana manurato surat naon. Ayaka parpoda haliluoni, digwari dui musuh ni silang ni Kristus, na siya mangasahon hari diyon, dohot hagiot ni pardagingon. Jupang ditikii, pangalaho niya kaparpoda haliluon na se manosak ngulu niya kanapor siya'y. Buha asa lam holang siyan dami ni Kristusi. Buha asa lam guga hapor siyaw na sida. Buha asa lam gutur huria Filipi. Dang dia halawahon Apostol Paulus gabisiga huriay. Hinorhon niya ka pangalaho ni halak na se makalamohon hagutur ni. Asa omma na sa desosoy Apostol Paulus di huriay, makalupahon na dipuli, jala mamereng depak jolo. Di bahini, didok Apostol Paulus do tu huriay, tiruhamu maaw. Ia paduhani, dang nanaing makakejakon hadirion na, mana mangasahon sumurung ibana, siyan sudia, akazol mananong ditikii. Alay siyan holo ni rohana do, di hasil holo rohana, asa tung dinggan parang ini akan aporsiyay. Lahapatuduhon song dia si holo ni rohana, di haulion ni parang ini akan aporsya di huria Filipi, di paingot tu huriay, song dia parang si tiruon, narong dinguruna. Takas doy tarida, siyan hamubaw ni rohani si Paulus, siyan sahalak na makasuguhon Kristus diujui, gabi muba ibana, sahalak na makalamohon, makasiholi, makaholongi Yesus Kristus.
nak petar goa ribana marhasurungon di parpenotoan, taringo tupatiki, ala halak parisi du ibana, ala yang dipangasahon ibana, gariada, sumurung do didok rohana, na tumadda Kristusi, sian hadirionna na selaun. Asa dang marisuang di bahin ibana, pajuon ni Tuhan Yesus di bagasan nguluna. Dang marisuang di bahin ibana, dinang ditakut Tuhani ibana. Hamua karungan sapur siyaon, didok apostol Paulus do. Alay nang parutungakia diau, harugia doi hujujur ala ni Kristusi. Tutu, nunga gak bisa da pangomuan na bulu di ibana, dung manada Tuhan Yesus. Lu jaru apostol Paulus, laho mangajari, laho maneroi, huriai asa marhamu baun. Idu ubaha di dok ibana, mardungan idu do hudok. Torop na marpangalaho, gabi musuh ni sidang ni Kristusi. Mardungan ilu ibana. Pola dia halu jahun ibana. Pola sahatu na tumatangis ibana. Di bagasa parsitutun ibana. Mamudai huriai. Asa unang dihuton aka halak musuh ni sidang ni Kristusi. Asa gabi sada paru kilo bulod don di ngonun si Paulus. Saya buhama tutu dang marsa kibana mardida pangalahu hajahaton namasa detiki. Maragam ulaw najat di bahay nakahalak parjat. Imana de guari halak na marpangalahaw musuh ni sidang ni Kristusi. Alay, didok apostol Paulus do, dang rodi dia halak yesongo ni. Ay akka na detano oddo na de parohaw na sida. Jala tuhamaguad do ujung na sida. Alay, mulu akana porosiri Tuhan Yesus Kristus daksongo ni pangalahona. Banua gijang do sa bulota. Jala haror ni Tuhan Yesus di arena barpudido na pinaima ni akana porosiri. Lahu bau-bau kita di bagasan hasa ngapon. Asa marhasonangan rapon tuhatay. Hamua karungan sa porsiyaon siyan turpu jamitaon arong do dua narikot nagabi si pahosor-hosorot tadi bagasang urut taon. Na parjulu ima, gabi hala Kristen na buhay gabi tiruan na dingga mahita. Hamwa karungan sa porsiyaon, talo si maujo suko-sukuron. Nunga sarililik ko gabi Kristen. Raarong to na mga lusi, mamukka siyan hatu tubuku nga Kristenao. Sudi hami na sa upu, Kristen do. Jadi ngatung macililing nung gabi Kristen kami. Nadibe mungkin madok, baru dupiaw terdiri, gabi sa halak Kristen. Damang denang, nang liling, manang na baru dupi gabi Kristen, dang gabi ukuran ni hapur siyawli. Olo do, halak nung liling targuar Kristen, alay, dang situtu parangina songon halak Kristen. Alay olo musedo, halak na baru dupi gabi Kristen, siyalay, di rohahon di bana na mangihutot Tuhani, marsitutu ibana patuduhon ha Kristenon na, dinggan ture pangalahon na. Nanayang hurot di siya hamakadungan, marsitutu mahita patuduhon ha Kristenot tay, marhiti parang ni dinggan. Jadi di son de baingot duhita asa gabi songon apostol Paulus sita, natawag gabi tiruan diak ka na dinggan. Muli didok gabi tiruan, lapatan na, buhay hita gabi, si hutonon niyaka, jolma na may hutok kita. Buhay hita gabi conto, buhay hita gabi taladan, buhay gudang akka si tiruan siyang ulut taon, tiruan na dinggan. Asa unang magwarna holang Kristen, alay parangi adul marasing. Alay song paduhaniman yan, gwarna do dayna. Molo Kristen, batutuay ba na? Kristen. Asa marhiti parangetay, ditadahala na asing mahita, songon sihut to Tuhan Yesus. Ala ni targahon man sa luhut pangajarion, panugunuguon, natajalo siyan ganub akka barbarita na uli. Marsitutu mahita mangihut to tuhatay, asabuy hita gabi hala Kristen, si bahit tiru na dinggan, tuwaka na humaliak kita. Tiruwa dito ang atungan ni parsarepeon, tiruwa dito ang atungan ni akka na humaliang, tiruwa dito ang atungan ni parkarejuan, tiruwa dito ang atungan ni huryay, idu pa Diyon na sa hatu hita.
asa gabi tiruan nadingkan diakka na humalia kita. Nabaduahon, hobar tu topik ni jamiton, di sesoiro ihita, lah madalani ari-ari ni uluta, marguru tulungan ni rohani di pata. Alani unang mata pangasahon hariryotta, parbinototta, habuyotta garup berseda-seda. Gariada tahi, lomo ni rohani di patama na tapasaw di bagasan ngulut taon. Marguru tulomo ni rohani di patama hita na mangulun. Mulo mangasahong gogo ng sakap taro, tapain, madalani ari-ari ni ngulut taon, tangarong laban ni Boy di mabak kita tu hamaguan. Gabiluangan do hita, mulo sa tapangasahon, gogo bisuk ng habuyata. Alay mulo marguru hita, tulomo ni rohani di pata. Tay huto na nidok na, tay huto saka nai. Tutu na dingkad do sudi, paunew ni di pata di bagasang ngulut taon. Tutu hamwak karungan niyan, gudang do akka hamodon na masa ni nguru ni akka na porsi. Tung nadok-do silang situ hukot tay. Naulo do marukil hita hinorohon ni haporsyaon. Jala na oro do gabi si sogo hita hinorohon ni na makatidakon manang mangulahon na sitong. Alay, tayingot ma, marpanupak tu nadingkad do sa luhut sakap ni dipata. Banwa gijang do sa buluta dada purtibyon. Jala, pay baruon ni dipatado nguluta di sada partikyan. Atong hamakarungan sa porsyaon. Marpakirimu na mangulo mahita di bagasan tuhatay. Mersyado mahita patupahon ulaun na dingkan. Bahit tiro na dinggan, songon si Paulus diarupan ni Huriay. Unang mamarnaluja hita, maniroy, mangajari, mamuday, akka dungata na asing. Asa oro na sida mangihutto tuhani, marparangi, parangi hasitokan. Atong pasahat masaluhut hadiriyom mo, holan tutuhani. Luas ma Tuhan Yesus Kristus, namian jala manuguduguhu di bagasan ngulu. Asa saluhut na tadalani di bagasan ngulu taon, marguru tulowo ni ruhani di patama. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata se ajari mahami marparangan na dinggan. Gabi hala Kristen na marsitutu mangihut ko. Nabuy gabi tiruan na dingkan, tuwakka na humaliak kami. Sa tugu-tugu mahami, laho madalani, akasakap hatuaon, na hinalomoho ni Roham di hami. Marguru tulomo ni Roham. Di bagasan ko arinakmo, Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin.